Ralph, why now on kwasi gyimii 7 akeka na. Ene noma a ekwo so ewoye NDC aban nim D levy ene de kekeka ho motime abie ma no akasa ba Okatakyie Afrifa eye wo ye kire etia eye E levy na me ne betwetwa moka Abusan Ralph the fellow Ghanaians ene Kofi Mahama o ma kasa amoma no akoyo mu kan si amno gase ye de Bigscout media na prempe any other TikTokers abesan Kofi mu na omu di omu djuma efa nsem a o be kan fa Afrifa ho Kofi Mahama etire mu se e wo se Mahama de na si fo no mutimi silence Okatakyie Afrifa mensa bonsu Ralph the fellow Ghanaians ese kire se Afrifa se we kwasi ampanyi ne onum nyansa ese Kofi sa Ralph Mahama se sika de boxing onya hene efa nsem a san Kofi menu e kan Bigscout na prempe any other TikTokers o be san Kofi na o ma di omu djuma pa e wo media no I Penyah block media mess was any day over like video no other room subscribe button so na click notification and updates na ba kire wa adwen dia ma me e wo comment section so ba so wa shi video for so enya bi ahwe etubeka ya efa program Mahama Ralph Mahama e organize ye over the weekends Saturday I just say etwifa Ghana for na nyina na ebi e kire se obi na ebi busa kwa jesu okay na bo fe kura no onya zika e wo hene bi so okay e na because or revive Ghana boxing sports or revive na and I was even asking say na say Ralph and a very revive Ghana boxing idea and not sports minister the so fast one say what I say and not sports minister and if sports minister cannot revive a dead sporting activity in Ghana and not the so fast so part say this will be the free baby idea and the fast sports minister Emma Ralph Mahama preko what I say Emma adi we buy no who say a free baby question say our friend ko nya Ghana baby ada na onya sikai e wo hene e fast say ma kan ye no Ralph the fellow Ghanaians ebeke kan actually FIFA only di na tem nyina ka say FIFA only credibility just say okasa say nyanse bia ni enkwasiafo ni tie no just say atimedie dia Ralph the fellow Ghanaians every day pa ana wonu Kofi Mahama eso ebeka make post e wo kirim say e wo say Mahama ni this but no na sif no mutimi silence Okatakyie Afrifa mensa bones omun silence no na e fa silence nsemi ena timedie fellow Ghanaians Ralph ebedi Afrifa no ana Bigscout na pempe Bigscout media I join other TikTokers. In fact, I just ain't got few minutes. Ralph, why now on kwasi gyimii 7 akeka na. Kwasi ara Akufo-Addo ne ba no. Akufo-Addo wunim tama ne papa ne maame no ne busuafo bo obra. Ono kra ne baba no kra BBC restaurant or the fish or yeah fish mo kra Ralph. Mo be kasa fa ho. On say ade we nyina kanya hwiu because Akufo-Addo ne busuafo nyina abobra. Ne papa bobra ne papa bobra za na oba be di president aka Mahama ba okofa boxing na yi ni ba ankanya problem bia o ba nkwase asem na wo Ralph mutina kro mu am kakae no eni gyimii sem na am kakae se Akufo-Addo atse sika ma ne ba no on say na yeri bi ko Mahama Ralph so a wo Ralph kwase gyimii fo wo yan ni ba o kika nkwase asem wo so dia so pese Ghana be Ralph am se wa gyimii pa wo nyimi nyansa wo ye kwase da bia monitor enema bi wa wo ye ade bi wo so a wo ye nye se menyo na mera bi no boys ne kun yese makwa pojisi o mama o mo begu Akufo-Addo hu fi kwase e ho Akufo-Addo kro ye president o man kwala bebre ko school free kura wo kwase ampanyi we kura wo Ralph kwase agiri boy wo be kasa tia no e be demonstration tia no wan kasa na Okatakyie eye e ka Ralph asama Ralph no ye hwan Ghana se ni pebre eso ne wo se ne wo fa Ibrahim Mahama e na amani sika mana e adetna sa sika no mo fa mo ahia fo wo Ghana amu sori akwasi asem bia na mutuwa na mo kekeka wa gyimii kura Ralph no wa gyimii kura wo so pe Ghana yi wasi Ghana be na open yi unim nyasa ho Akufo-Addo bu man a yesi obi an ko school free kura mo Ralph kwasi ampanyi we kura ugina o ka se nye wasi gyimii ene hwe kwara no mo koye exam sani age o mo 500 Ghana wasi no asem be na wa ba beka unim nyasa ho na wo de ye be so asuso we yantete ho no wasi aka se Ghana de mo kwa mo de ho Ralph wa gyimii pa unim nyasa Ghana nyam kwa mu de ye nyina pe Ghana yo wo ye kwase akora ma ye kora wa gyimii ho kwase asa de wa kire obi so akire kora nche ho kwase panyi na de wo meba so asusu kwase o de Okatakyie asema ye Akufo-Addo ban ye ka vitera wa kofa ama ada na Mahama ba pa wa ankote Akufo-Addo ban se wa wi Ghana sika ama ne ban de abedie we ada na nko ka kire NDC for so ma meche kwase gyimii for Ralph wo de wo be ba saba ene noma a ekwo so ewoye NDC aban nim D levy ene de kekeka ho motime abie ma no akasa ba Okatakyie Afrifa eye wo ye kire etia eye E levy
It is a I to the buona metesen ko for ekeka say Okatakyie Afrifa onye credible onye na brofo na monti ase ana because nipa no ho no obeka emfa mo se ne papa mpo ne si so obeka no kore no etinu wo say am pese mo say abrantie ni din na mo pese mo de eye enkekawa bi ede ekeka no no enye yo emfa because osoro aginatum asase aginatum ti bibia no amoye ne beyi afede Kofi Mahama was the yen silence no e kwan be na mo befa so amode be silence no wo be se mukuna na mo silence no se mo kana no atum wo kunu sana wo pa kira na e kwan be so se be your media freedom gise bi Okatakyie Afrifa na no akopa wo se yen silence no e kwan be na be se mo silence no mo ba be chichira asem de ato no so mo be se mo plan na mo yini free wa na bra be chirim silence na wo kan ho asem no because so ka se yen silence obi a e wo kwan ho do bebre so wo nchire mu no wo nsem kai mu e ba e free kwan ho do bebre so be so on silence obi a either say wo be kana no atum ye ka se ye ka obi anu atum nso a na je se ye ku no ye ka se ye ka obi anu atum a na yede ne kwa akwhye beebi a untimi nkasa bi eye fiase etino Kofi Mahama silence na wo kan ho asem no silence ben mo bese muku no ana mo bese mo chichina asem de to no so na okoda fiase ana Okatakyie na adwumo do etino mo bese mo fast kwan bia so de national security ene no ma bi etimi intimidate abranche no ma wo se amfa because de no kro na ye adwuma yewura Mahama ondi na temoda te se me na na pempa metie mano entia yewura Mahama da nemum enoma bia ekoso wo na mamuo mu se entwe ya ye bekasa amatela mpo na wo Kofi Mahama wo share ni video ebo nsem edema no amatela awo dimpanifo atem di ahemfo atem da ben Okatakyie Afrifa bie na no edi wa hempo bi atem wo Ghana da ko fa video ni bra da ben Okatakyie Afrifa edi eyeye wura Mahama atem da so wone na nya adwene e wo eye na mamuo a wo bu ho a eno nkire se wo tan no anaso wo kwa kodi na atem eye na mamuo a wo bu no ano ne nya adwene eye wo freedom of speech ene eye wo democracy a wo bi atimi kire na adwene ebra na eye NPP e wo so ede be na Captain Smart one year ensem be na Captain Smart one ka samo bom nsem ede ma no mo nsem de ma Captain Smart Manasi ensem be na one ka muntie 3 ensem be na manka wahene ba buama ensem be na one ka amatela ensem be na one ka name them eno ne de mo bom nsem Kevin Telan pa wotimi di atem di ahemfo atem kura wo Kofi Mahama wo share ni video esoso no so Okatakyie Afrifa rempo 7 months po me say 4 years no e be very long e da ma NDC for yehu se no kure a Okatakyie Afrifa wo kan wo mo te se wo sofo aboro be no afi de yen silence no me say e be wo mo na wo de be mamo ono ba just 2 days 2 times in the week 2 times per or shall say for no now about 4 times in the week by same pona what their mom 2 days per 2 times in the week just Wednesday and Saturday no pona montimi ana mo asem pa ebonepo mo asem kese ebonepo munya huhwe o yete Ghana and some ahodo a NDC for communicators binum ekekaye entwato so ene nsema hodo a momutimi nya akonya ekekae no afede ye de muwa moduro no ebre mo se monno ngina monno a mudwane eduro na mode brem kofo se omonnom no ye de se eduro na ye be mia mo kon ade atomonum na mannom se bia ensuo toye no sa na wiabo a ebeye aba na mode bo tachi no sa ba akro na ye de bebo mo nkama no ntum na enkom ho Okatakyie Afrifa
ɛyɛ asɛm busa kɛkɛ ɛna obusa ayɛ te sɛ deɛ mutumi nya akonya kɔbusa ɛyɛ na Nado Dankwa Akufo-Addo ne baba ɛma Kevin Taylor ne ɛyɛ NDC foɔ bi etimi kaa sɛ wɔde $6 million akɔ be restaurant no the same thing na yɛn nso yɛbɛbusa obi no ɔtan ɛyɛ Sharaf me penasem pa ɛsa na ho braseɛ basibia nsuo tɔyɛ no saa na wiabo a ɛwɔ sɛ yɛ sibia mutumi nya akokoduro enya tumi ɛkasaayɛ ebusa nsɛm no saa nsɛm na yɛn nso yɛbusa etu obi no obetimi ayɛ Okatakyie bibi ɛwɔ manja na mu gye sɛ bia wayɛ ade a etia mmra sibia mutumi kyerɛ maadwene mutumi keka maadwene a obi a anya mohwe no te sɛ deɛ mo ba be yisu ɛyɛ dictatorship ɛna de aka nipa atuma nipa no atuma na mo se ɛyɛ na Nado Dankwa Akufo-Addo ɛyɛ dictator ɛnyɛ mo na mo kan sɛ na Nado Dankwa Akufo-Addo on practice ɛyɛ democracy na or practice ɛyɛ dictatorship no ɛnyɛ mo na mo kan ɛna de mo se yanka ya no ntum na mo so mo practice ɛyɛ dictatorship na mo so mo practice ɛyɛ sa Awurade Nyankopɔn hey Kofi Mahama unya hu hwe na wo nam social media so na wo comment na wo di atem na wo tronsenfon eno obi cheo obi bo obi kan wano tum utumi ba me page no ba be di na Nado Dankwa Akufo-Addo atem na wa ye no ma bia nsem fata obi cheo bo obi silence o enne aya na wo hwe nkofo bi a enkane no ma ye omo so mo de omo ye freedom fighters ye de ye fix the country ye say ene sa nkofo mu hu omo bi ene sa nkofo na omo ye o ye kire na demonstration na galamsey na de mu sa nkofo ni bi ene omo nyina da ne NDC communicators and omo play defense ene omo nyina da ne NDC communicators and omo play defense me say Ghana on ansa ne be hu nipa bi mu etirimu asem ye be hu nipa bi sunu omo ban no na aye too late omo no omo play attack o ye kire ebo na Nado Dankwa Akufo-Addo achi omo bo na Nado Dankwa Akufo-Addo achi ana NPP nye ana freedom fighters ana ye fix the country ye say no omo ye o ye kire enne omo nyina da ne communicators ana omo defend NDC mo nipa esuni omo ban enne omo furumu ayemma ya hye omo no to omo ntimi nkasa ba Okatakyie Afrifa a na mo tan no mo fi so wakwa kan de yenka intenne mo manya akonya a mo defend no Okatakyie Afrifa okan de yesene sei ekire ono ane party NPP okan de yesene sei ekire ono ane party NPP mo ne Okatakyie Afrifa nyina akoye wo ye kire mo enne mo defend NDC because mo furumu ayemma enne mo nko street ni so biem enne sebi mo Awurade Nyankopɔn nipa nye o Okatakyie Afrifa ne mo nyina ne ka bom koye wo ye kire fix the country levy o ye kire dumso galamsey Okatakyie Afrifa ne mo nyina na ye enne sa nipa no e de ma government na wo si so na mo so won kana no ntum na ebra na mo ne o ye kire no ebra na mo ne kama adwene de kire NPP no mo ka kire se Okatakyie Afrifa wo ye NPP ni nti diwule mu ye hia wo ha matene ni pabone semti mu yusu ono anu mu kasa against wono semre bi atwa mo ka say e de fa NPP ho na ene adeti na o defend ene won defend NPP o Okatakyie Afrifa is not defending NPP o kan no kra na de a kire Ghana fo se ensema ayeye wura Mahama ne NDC kan no ene omo ya de foforo die okano NPP amammuom abamu amobom nsam de man no sa pepepe ne oka ene woye oya yen silence no na me ne betwetwe amoka abusu asem hu video na etwagu ye no Ralph no osi ade na Okatakyie Afrifa abeka Sheriff asem so wonya sika wo hefa ana what you organize this game. I think it was even a week after, but I think that kind of video. I invite Anthony Joshua Munyamo Munyina baby.
Sika was say no. Any sika ketwa. And na Okatakyie Afrifa kan wase. Na Ralph Kofi se bin so say. Say enra na enya ana Okatakyie Afrifa kan ya enya so enya obeka. Na baby a men support no say wo di Okatakyie Afrifa atem. Ye no ye ni ase e be di obi atem. Nemo say mo push you to the wall. The way I basically really insult to you these people. What the monsa? I come as well chia. Who won't say Masuni? No, me are too cool and Yanni Yasham. Who, Ralph? What can I say? Just I said, no, we need your friends say, your mama or baby, I wouldn't have problem be, and your mama. Video ni kwa mama na mama efle obusa wo say what is when your problem be na e bia wo nya serious medical attention and dey masa so wo yan this ni anu ayi wani mo ye MPP for ye yi ani ade na MPP for ya na enyem ye kan it is an NDC for abana so mo ye ne be na se nye na se be kana wo wadwen yo say wo yan this ni wajimi na woni mu nyansa na ye pese e develop o man no na wadwene ye wo se wo ye NDC ni NDC for gyimii na se still over support wo mo a Ralph Kofi kan kire wo Okatakyie Afrifa wonye oyonko ana wonye wo size ana wonye otipen ye mu bi mame ka sem kire wo Ralph ye mu bi na ye din ni ye hwe de ye koso enye se bi a Okatakyie Afrifa e yo no kwa na ye ne wo ye ye woni pom betima janachi thousands of people are between na every level said ye besi bia ye bedi Okatakyie Afrifa chi wo mu ankomu ani ne beko eti Ralph ma me nkasa se me nkire wo sasa won so be gyimii na gyimii no won wutri nwi na wagya gu utri su na wunyi manfa wutri mu ntade bia ne utri NDC MPP apenso you will say we call rounds. Now we just stop Garamsey. NDC by when was the last time I call site? I say stop Garamsey. And not just all NDC. Do you want him? We want to develop the nation, not about any political party. Yeah, young Kwasia for. See a person of money, now what do you also party now about to do gyimii? Okatakyie Afrifa se mo busa ye no MPP a bless wo mo ti jankroma enya sika akobie restaurant muni me bia jankroma enya sika free wo friends Ralph wo kire me say wo ni papa ye president obetimi enya what do you call it obetimi enya sponsorship am organize this game no am na baso na jankroma bla na won se papa ye president no jankroma ti bi nya sponsorship emie sa ye friend say restaurant na what are you talking about somebody ye mo so Okatakyie Afrifa na de na ni station na wabie no ene niam a wo ye no mubetime intimidate no ama na stop a ene ye ka kire mo ene mu nyam ni wo kra time ni nyanson this wa kan inside go nebo because you woni pa bi what say mumu say ya Okatakyie Afrifa be jana e be jamu ama ye ni ye ni mo dili no we dealing the political issues no na bank kwasi asem kika say ya say you be jina okika kwasi asem ni gyimii sem na Ralph ye ni mu say ni be face mu because asem be kan nyansa bi ani mo gyimii mo yen be say you try as much as possible say yen use any harsh word ebla ye video bia but it seems that you people ask to the war say ye bekasa ebla ba na use Okatakyie Afrifa yen use harsh word e obi so even Okatakyie Afrifa try the program so say ono ni program no aboa no kwasia de enu bi na wo party a mema ho aboa ne kwasia se ni bi na wo peti abema ho se wo pa aboa ne kwasia ti a ko Kevin Taylor program so e mo no program so because no program no e ya fat
ani wo prove wo tu bla no akire si nyansa ana odi kasa za wo yin so to Okatakyie Afrifa 10 times ye ba be yin so to 10 times ete wo video na wo ye ye no eno reply ne ma wo wo sa ba biem na be yin so to na radio we media for me no media mo to for bo za wo ba na sa wo sa be yin so to Okatakyie Afrifa then me use any harsh word that I like to describe you, no. Me ba be use miss me programs so. Miss me videos so. You these people, it's time for you these people to be very careful the way you speak. Asante phone ya cool. Ya diache. Ya diache. But you catch them say this is the time one. So much try say move misbehave one. Ya beba the boot for boot. And you say be a slow. Say na gyimii na wo Ralph we wa gyimii a. Me say MPP bless you. Now na wo ye galamsey, stop galamsey. And this buy when was the last time I call run for you say stop galamsey? That's what we say Sharif Nyeske when for the organize side you watch that say ne papa e president obetime nya sponsorship because of ne papa enti. Etimi dia organizer. Jankoma open sa restaurant no ne papa ni president ne papa so timi nya first sponsorship emma Jankoma emma ni fant mi enye restaurant no wo sa mo ma gyimii na nyansa bia ni mutrim wo chese Okatakyie Afrifa awon ya na ma ne de keka sa asem mu sei anya efe ne se mo no de ne ya awon ya se Okatakyie Afrifa se plan na MPP wo so se ne ma bi awo mu ana anye no kan ya and then this aba o mia na no Obeka. Eti Ralph. We are to forward. Ni e dia ma wo. Se tama na MPP wo so na ne ma bi nya no Okatakyie Afrifa kan ya. Enya so basaka. Radio mama e wo comment section. Hi Penyah Media. Aka.